mol pai mani salo tamo Kristian tamo Hindu tamo Buddha jotono busthum jaknai afro suariro khorosa ki phaiei pha kublai sakaitorno lam soknai bo puila bini asu thayungo asu granai afro bebak borono mulang sawinai tongbainai suarirok khorosa ki ringgei buskango tubui rifainai afro goblai sapakaitor bini sumsok nainai bo samo hamyar laika borokno butarka bona morke khakaladi tei khorosano ringkha nung rang kebang henai kaitorno sini malia chuak nunggei tongthok sathok khe tongkha bona morke khakalai redi nung tongmu hamya khlaikha boni bagai bona morke khakalai redi tei khoroksa nung samo hamya khlaikha bono morke khakalai redi goroi rok no phaimologoi rang sana nangkha 2 nambari khlaiei doktor tei khoroksa nung takjak mutai rokno suri laikha boni bagai bono morke khakalai redi o morke khe ahai orok klangai rok thubo thigala thabo thangala sapung kosto manai ma tongnai asu kheno nung kosto mannai nung aroni bwsai bwphai mangla abo kaitor ni snam jakse afro khe tei kaisa borok kaham rokni bijapno khuloknai nung khorosa borono khairokha tei nung boni bagai sukna hawo ma thangnai afro subrajisno puto khlane rokhe sukna hawo ma thangnai